Atî'u Allah Teala fîma emar. Tiştê Xwedê Teala emrî we kirî bi cî bînin. Wentehû emma neha Allahu anhu ve zecer. Tiştê Xwedê Teala qedexe kirî xwe jî dûr bikin. Ve axricû hubbe dunya min qulûbikum. Hizkirina vê dunya xeddar û xayîn ji qelbê xwe derxin. Fe inne hubbe dunya îze stewla alel qelbî eser. Bêguman hizkirina dunyayê tikevê qelbê însan de însan êsîr dike. Gelê misilmana normal e însan ji Muhammed aleyhi selatu weselam hez bike. Normal e însan ji hebîbê xwe hez bike, alem jî hez bike, pîr û kal jî hez bikin, gunehkar û tewbedar jî hez bikin, dîndar û oliyar jî hez bikin, şêx û meşayîx jî hez bikin. Çima na hebîbê Xweda ya? Çima na xwediyê Quranê ye? Çima na xwediyê şefaetê ye? Çima na seyidê pêxembera ye? Normal em jî hez bikin. Lakin werin îro ecêba mezin em bînin bê hezkirina pêxember eleyhisselatu wesselam ji vê ummetê re çawa ye. Tu bixwazî fehm kê vê hizkirina ku ne wek hizkirina dê ji weletê wê re ye û ne ya bav ji zarokê wî re ye û ne ya dosta ji dosta re ye, ne wek hizkirina bira ji bira re ye. Hizkirina Muhammed eleyhisselatu wesselam ji ummeta wî re hizkirinek tu pêxember negihanê. Tu pêxember weke Muhammed hizkirina ji vê ummeta xwe hiz nekirine weke Muhammed. Hezkirin ne weke Muhammed salla aleyhi we sellem. Ya wî nakê nayê gotin. Îro jî ser vê mesela hezkirina wî em bidin xuyakirin ji bo xatirê qelbê insana car din pêxember we were girêdan. Car din ew hezkirin û meyl û eşq û avînê pêxember re îtîsala me pê re çêbê. Aleyhi selatu we selam Xwedî Teala Dê xuyakirin çiqas dilovaniya wî ser vê ummetê hebû got. Sûretê Tewbe ayeta 28 pîtî sedî Leqed caakum rasûlun min enfusikum yanî ya ehlê Mekkehê ya xelqê vî zemanî min pêxemberek ji we şiyandiye ma enittum herîsun aleykum herîsun aleykum li we miqate ye li we miqate ye Resûlullah bil mu'minîne reûfun rehîm. Bi xwedan behwerî, mehreban û dilovan e eleyhisselatu wesselam. Wellahî ya Resûlallah çiqas em behsa û qala hezkirina te bikin heqê wê nade. Guhdar bike wextê ehlê Mekkehê îman pê neanîn. Çi pêxember hat eleyhisselatu wesselam. Xew jêr tun nebû, rehetî jêr tun nebû. Heta Rebbê alemê ev ayete ha nazil kir, Ya hebîbê min! Lealleke bâxi'un nefseke alâ âthârihim in lem yu'minû bihâzel hedîsî esefa. Ya hebîbê min! Ma tu ji qehrê we tê xwe bikujê, tu nan naxwê, tu avê venaxwe îmanê bi te newînin. Ji wan biger ya Resûlallah! Ji kerbê weke Ebû Cehil û Ebû Leheb û Uqbe, Umeyya û êdî aleyhisselatu weselam kerbê wan dikişandin. Kerbên wan muşrîka dikişandin. Rabû Rebbê alemê got, Xwe rehet bike, aram be, ya hebîbê min, xwe nekuje ji qehrê wan. Inneke la tehdî men ehbebt. Hîdayet ba min e ya Muhammed aleykeselatu weselam. Bes tu guhdar bike bê pêxember çiqas te hez kiriye. Tu tu însanên ha. Tê ê din ê din ez êdî bê Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem hizkirina wî çawa ya? Ev hedîse ha İbn Hibban sehîhê xwe de Heysemî kitaba Mucema' Zewaid de ê hedîs rîwayet kirî gelê misilmana guhdar bikin. Hedîseke pir qîmet e. Abdullahê Ebu Hureyre radiyallahu anhu Aişe radiyallahu anha got ez li malê me. Got dî pêxember hat sallallahu aleyhi ve sellem. Fedexele alena nebî ve huve tayyibun nefs. Got bêhna wî feraha, wecî wî ruhnahiya, beşûşiye, dikene, tebessum dike. Got min got îro ev fursa hay destê xwe nabe. Keta hicrika diya me Aişe got min got ya Resûlê Xweda, ya Qasidê Rebbil Alemînî. Got xêrek qîza Ebû Bekir. Got çima tu duakî ji min re nakî? Ela ted'u lî? Ka duakî ji min re bike. Fe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got Allahümme iğfir li Aişe ma teqeddem min zenbiha ve ma teaxxer. Ya Rabbi gunê Aişayê kirî û nekirî tu efû bike. Eva yek. Ya Rabbi iğfir li Aişe ma eserret ve ma azharet. Aişayê gunhê kirî bi. Bi gizlî, bi dizî heşkere te efû kir. Aîşa got weke cizlî ez girtim ji kêfa vî duayê pêxember got hema hew min dît ez ketime erdê de ser pêxember aleyhisselatu vesselam. Ya Aîşa çi bi te hat? Çi bi te hat? Got ya Resûlallah çi bi min hat? Te duak ji min re kir duakî pir xweş bû. Got ya Aîşa got manê her roj piştî li mêja ferz evî duayê ji ummeta xwe re jî dikir. La ilahe illallah. Ummeta ku şerê şerîeta wî dike. Ummeta faîzê helal dike. Ummeta qetîeta dostaniya çêbûye. Ummeta edû qewmî çêbûye. Ummeta sunneta wî winda kirine. Ummeta ku pîrekê me tazîne û çarçiye. Maalesef. Heyf û mixabin. Heyfa wa hesrê pêxember. Kete ber mirinê. Ev rîwayet Qurtubî tefsîra xwe de. Ku pêxember aleyhi salatu weselam derheqê inna a'taynakel kewser derheqê sureta Wedduha wele sewfe yu'tîke rabbuke feterda. Bêjî pêxember giriya aleyhi salatu weselam ber mirinê de got Cibraîl hat. Got Xwedî Teala gotiye tê çima tu îro digirî ji ber çi tu digirî? Hesrê te ya Muhammed bi qedr e. Ya Muhammed heyfa wa hesra tu diherikêne. Ji ber kê de? Ji ber gunehkarê min û te de. Got men li ba'dî ya Cibraîl. Got piştê ez bibirim kî hej ummeta min hebe? Kê ummeta min qate be? Got Xwedê Teala got len nuxzîke fî ummetik. Em te şermezar nakin ummete min te serbilind bikin. Heta tu razî bê. Bêje wele sewfe yu'tîke rabbuke feterda. Ez ê bi te dim heta tu razî bê ya hebîbê min. Pêxember got wela erda we ehedun min ummetî finnar. Got ez razî nabim heta yek di ummeta min di cehenemê de ye. Got Xwedê Teala Ezze we Cel bêjiyê de Her çiyekî gotî La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah ji qelbê xwe gotiya Muhammed cehenemê derxe. Subhanallah. Ummeta wî hizkirina wî binerin. Kete ber mirinê de got rabû got melikê mewtê got ya hebîbê min Xwedê Teala 22 sekrat ser te rakirin. Rîwayetekê 72 sekra sivik kirin ser te. Got sekra çawa ye? Got her sekratekê mirinê wek însana bi kêrê qutkê. Kêrê qutkê. Got pêxember digot çi? Allahumma uşdud aleyye sekeratel mewti ve xeffif an ummetî. Got ya Rabbî kerbê mirinê li ser min giran bike û ser ummeta min sivik bike. Allah! Eva Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ê ku şerîeta wî betal bûye bi mayet mêjê de exlaqê Muhammed nemana, tub'ê Muhammed cîrana re nemaya, tub'ê Muhammed bi çarçiyê de nemaya, bi tacira re nemaya, bi şêx û meşayîxa re tub'e nemaya. Muhammed însanekî mutewazî bû. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nedişt însan were nigî wî nakê aleyhi salatu ve selam. Eva Muhammed aleyhi salatu ve selam yek hate balê xwe zekire pêxember destê xwe kişa got çima te ditirsê? Netirse ha, ma ez kî me? Ez Muhammed im, ciya min Amîna ye, nanê hişk bi avê ve dixwar. Çima te ditirsihê? Ax xwezî me riya wî girtibana. Gelî alima riya wî bigirin. Însan ne kole kolekê Xweda ye. Got netirsa, xwe netewêne ez Muhammed im kurê Amîna me. Tewaziya wî nakî exlaqî binerin. Hedîseke dî Îbn Se'd Tabaqatul Kubra Îmamê Bezzar di mesnedê xwe de got pêxember gotiye Inne lillahî melaîketun seyyahîn. Got dinyayê de melaîketê siyahet li erdê digerin. Bêje wan çi silava dişiyênin silavê we ji ber re digihênin. Eger hûn xêrekê bikin ez dua ji we re dikim. Eger hûn gunehekê bikin ez dua dikim ku efû bike. Tu zanî mana vî çi ye? Mana ev gunha te îro dike pêxember pê zanê. Mana ev gunha te îro dike pêxember pê zanê. Mana ku ev tiştê ku îro bi serê me tê em dikin bi emriya Xwedê Teala pêxember pê zanê. Û dibêje ya Rebî tu va efû ke. Ya Rebî tu van efû ke. Binir pêxember sallallahu aleyhi ve sellem exlaqî wî çawa bû. Hizkirina wî çawa bû ji ummeta wî re. Ew ê ku berdanê ji Mekkehê ji erda mubarek erda tahir û pîroz û got Muhammed sahir e, kahin e, mecnûn e, kahin e. Muhammed haşa dîn e cenabî wî nake haşa. Muhammed sihrebaz e, Muhammed dîn e, Muhammed kahin e. Malê wî birin, xaniyê wan şikenandin, kara kuştina wî kirin, hevalê wî kuştin, sehabî şerjê kirin, kevra ser zikê wan danî. Heta ku kete Medînê de piştî ku vegera. Va kafir û va neyara hatine pêşiya wî. Binir merhemeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ma tezunnûne enne Muhammedun faîlun bikum. Ji wa re got ana Muhammed hûn bêjin çi bi serê we bike. Got wela tu biraziyekî baş î, tu kurê biraziyê baş î. Got îzhebû herin hûn azad in. Efû kirin. Hizkirina wî binir çawa ya. Ebû Bekr Sidîq roja xezweta Uhudê bê çawa pêxember ji lepê yekî xilas kir pêxember çi got? Navê yekî Îbnû Qemî a. Bêje ew e duh roja konçal çiqûr kolaya li meydana Uhudê ji bo Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem têxê bikuje. Subhanallah roja Uhudê Îbnû Qemî a çiqûr kolaya ax pê de kiriye, cilik pê de kiriye. Heta pêxember hatiye hatiye xistiye wî cî de û di binê wê çiqûra di mitra de kevirekî pehn xistiye we cihê pêxember kevir ket aleyhi selatu weselam heta ser û çavê pêxember bû xwîn û her çar diranê wî şikastin û kurmancî bîjin ev hêltim hêltim ev mertalê serî wî nake wî dijminê Xwedê Teala Ibnû Qemî'a dirajê şûr serê pêxember dê heta ku ew Tasik ketiya aniya pêxember de ketiye diranî wî de. Ebû Bekir hat, got ya mel'ûn, tu de'wa çi li pêxember dikî, te ef daye. Ebû Ubeyde ibn Cerrah got heqê Xwedê û pêxember bikin kes nêzîkê pêxember nebe ez wî derxim. Dê got pêxember derxistiye û bi diranê xwe ew ew tasik û ew hêltin û ew mertal serê pêxember min rakiriye. Bijî heya diranê şikestina, bijî piştî vê hadîse ha. Bijê tu wecihekî spehî, tu ken rijêneke spehî wek kenê Ebû Ubeyde tune bû. Diranî îşkenan. Got Ebû Bekir min pêxember nerî û destê xwe hildaya, got destê xwe hildam got wela mala alemê xirab bû. Bi xwe diyana pêxember dua bike. Zanê got çê? Got ya Rabbî tu vî miletê ha hidayet bikê nezana. Tu vî miletê hidayet bike nezana. In îgfir li qewmî fe innehum la fe innehum yechelûn. Nezanin. Îgfir li qewmî fe innehum la ye'lemûn. Eva me hizkirina pêxember ji vê ummetê re ye. Îmamê Muslim rîwayet kir ji hedîsa Ebdullah ibn Amr ibn al-As ku rokê pêxember Quran dixwend giha vê ayete ha ku Xwedê Teala der heqê Îbrahîm dibêje. Îbrahîm Qur'ana Kerîm de Xwedê Teala salfayî dibêje Rabbî innehunne adlalne kethîran minen nas. Ya Rabbî va pûta gelek însan ji rê birine. Innehunne adlalne kethîran minen nas femen tebi'enî fe innehu minnî. Ê go min bişopîne bigihê min ji min e ya Rabbî. We men esanî. Ê go bêemriya min bike ya Rabbî fe inneke gafûrun rehîm. Pêxember dixwîne vê ayeta. Giha ayeta Hezretî Îsa Inneke in tegfir lehum fe inneke entel ezîzul hekîm. Inneke in tuezîbhum fe innehum îbaduk. Îsa got ya Rabbî van kafira Tu îşkence bikê bê guman ebdê te ne. Fe innehum îbaduk. Ve inneke ve in tegfir lehum tu wan efû kê wat hidayet bikê fe inneke entel ezîzul hekîm. Got pêxember wextê ev dua ev ayet xwend got Allahümme ummetî ummetî ummetî. Car din Cibraîlê Emîn hatiye ku rîwayeta Muslîm got ya Resûlallah Xwedê Teala pir silama ji te çiyênê. Bêje Muhammed çi duayê dikî ez zanim. Cibrîl re bêje, Goya Cibrîl, piştî min re kîj ummeta min rê heye? Got Cibraîl eleyhisselam, Goya Hebîballah, Xwedê Teala Ezze we Cel gotiye, Len nesû'eke fî ummetik. Roja qiyametê înşeallah tê ser bilind bê. Eleyhisselatu wesselam dibêje erda mehşerê 120 sire ne. 80 sire ji ummeta Muhammed e ji 120 a. Her 80 ji ehlê cinnetê ne. Mane çiqas ma 20 sira. Ya star, yekî ji vê cemaetê bimîne bigihê war çilî dî. Ji 80 sirî sefî mehrûm bê herê sefê kafir û neyara. Roja qiyametê wê tirsê biner. Wê mitalê, wê musîbetê alem te'zîd, xwêhdanê, te'bê de. Bijî herin cem Adem bavê we ya. Bila Xwedê Teala hesab me re bike me ji vî halî xilas ke. Her însan bêje nefsî nefsî. Rabbî sellim sellim. Tim selamet bike selamet bike. Likulli imri'in minhum yewmeizin şe'nun yugnîh. Adem aleyhisselam bê ez nikarim tiştekî ji we re bikim. Ebeden tiştekî ji we re bikim tune. Her cem bavê xwe Nuh. Têne Nuh aleyhisselam bê dua bike pê bavê pêxembera ê duayî. Xwedê Teala me ji vî halî xilas ke erda mehşerê em bitirsihin. Got ez nikarim tiştekî bikim. Herin. Herin cem Îbrahîmê Xelîl. Tên Îbrahîm were dibêje. Herin cem Yeqûb, herin cem Îshaq, herin cem Mûsa, herin cem Îsa. Kes nikare bêje ya Rabbî tu qiyametê a nas hesab me re bike. Bêje herin cem Muhammed aleyhi selatu weselam. Bêje ya Hebîbê Xwedê ev şefaeta am timamê însana kafir û musulmana re şefaeta ama ji bo Xwedê Teala hesab re bike. Pêxember ew dibêje em ê gotinê dib pêxember. Ez ê werim ber erşê Xweda sicûdê bikim. Ez ê wesfekê ji Xwedê Teala re bidim kesî ew wesfê ha nedayê. Ez ê hemda wî kim. Ez ê şukra wî bikim. Ez ê xwe bi heyrana navê Allahu Teala bikim. Heta Rabbê alemê jê ya Muhammed. Sel tu'ta ya hebîbê min bêje û bixwaze ez ê bidime te. Bixwaze bidime te. Sel tu'ta pirse ez ê dime te. Negirî ya Muhammed. Weşfa' tuşeffa' ya Muhammed şefaeta te heq e min qebûl kir. Hâzâ leyse yewmut ta'a hâzâ yewmuş şefa'a. Ev roja şefaeta te ya. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wek hedîsa Abdullah ibn Amr ibn al-As hedîseke dî bêje Xwedê Teala ez azad kirime ez kîjanê hilbijêrim te şefaetê dixwaze ya Muhammed yan dixwaze nîvê ummeta te here cennetê قال فخيرت بين الشفاعة وخيرت بين أن يدخل شطر أمتي الجنة فاخترت الشفاعة قم شفاعت البجات شخرا ما وسچ مشكل Ku sehabiye got, Ya Resûlallah çima te negot nîvî ummeta te herê cinnetê, şefaetê nemistira? Pêxember got, Inne şefaete a'ma, a'am, şefaet mistira, wê bêhtirî nîvî herine cinnetê. Ela inneha, guhdar bike dawiya hedîsê, got şefaeta min leyset lilmu'minîne welmutteqîn, ne ji bo xwedan îman û behwerî xwedan dîndarî tenê, ela inneha lilxettaîne, El-mutelewwithîne û însanê gunehkar ku peşkê guneha li wan ketine. Ew ji şefaeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mehrûm nabin. Eva hezkirine ne hezkirine, eva eşq e ne eşq e, eva evînî ye ne evînî ye. Yekî weke vî însanê ha ne hêja ye mirov xwe bi heyrana wî bike. Mirov malê xwe, canê xwe telef bike di razîbûna wî Xwedî Teala de. Eger em bixwazin pêxember razî bikin, tiştê pê hatî qebûl bikin, ne yekê qebûl kin. Tê bêje însanekî Tê bêje însanekî ji pêxember hez dike bê a pêxember kî ya, kurê kî ya, bavê wî kî ya, ca wî kî ya, zarwî kî ne, pîrekî wî kî nizane. Tu bêje dengbêjê Turkî Îbrahîm Tatlîs kî ye bêje kî ya. Filan futbolçî kî ya navê wî, ca wî, bavê wî hemû kişî bêje. Ema Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di vir de hezkirinê xuya ke. Hezkirina Muhammed ne bi gotinê ye. Kar û xebat û emel e. Em dua dikin ji Xwedê Teala Azze ve Cel. Pêxember roja qiyametê serî bilind be inşallah. Bi vê ummeta han. Em dua dikin ji Xwedê Teala Azze ve Cel vê ummeta ha pêxember şîrîn ke, pêxember bi me şîrîn bike. Xwedê Teala exlaqê wî, sunneta wî nake, dost û hevalî bi me şêrîn û ezîz bike. Xwedê Teala Ezze we Cel Qur'ana ku pê hatî, sunneta ku ji me re şiyandî, cihê rêzgirtinê bê di nav musulman û behwermenda de. Ya Rabbî tu vê cemaeta ha jî bixê ji wan însana ku eşq û avîniya Muhammed bala û peyde bê. Amîn. Wa aqulu ma tesme'ûne we estagfirullaha lî we lekum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن حبيبنا محمد رسول الله اللهم ربنا صل وسلم وبارك وتكرم وتحنن على سيدنا محمد ملء ما شئت وعدد ما شئت صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلا والوبا والمرض والألم من اسمه مرفوع موضوع مكتوب في اللوح بالقلم سيد الكونين وشفيع الثقلين نبي العرب والعجم يا أيها المشتاقون لنور جمال محمد صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعاکن گەلی خودان ئیمان و بەهوەری بەلکی خودی تعالی عز وجل دعای وە قبول بکێ دعای هناش مە قبول بکێ دیژی بدێ خاترێ وان اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. يا رب يا خداني عرض عظمت گناه معفو بك يا رب العالمين. تو دستي فان برا فان مسلمان فالا فنقرين يا رب العالمين. تو نباشا بدا خاطري باشا يا رب العالمين. يا ربي ترحم بركة خب مدي يا ربي، إحسان وكرم خب مدي يا رب العالمين. يا ربي تبركتج عظمانك يمنك يا رب العالمين. في دشتو في نوال في آبو كعني نهل يا رب العالمين. في جياي في دشتي في داري في أبا حيوانان فازاروك بتشوك بيخ رحم بركة نهل يا رب العالمين. يا ربي ترحم أخوي عظمان نازل بك، تبارانك بخير وبركة نازل بك. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا، عذبا غدقا جلجلا سائغا للشاربين. يا ربي تو أهل عفوي تالي كرمي أهل جنهانا، يا أهل عفوي يا أهل كرمي يا أهل قدرتي ثم عفو بك يا رب العالمين. يا ربي تمشكعني إيماني فنقرين يا رب العالمين، تمجلك إيماني نكشين يا رب العالمين. يا ربي تريا إيمان اجمع روحنا هي بك يا رب العالمين، تمجوير يشاشنك يا رب العالمين. قيزي ما يا ربي، زاروك ما يا ربي، خورتي ما يا ربي، كالي ما يا ربي، نزالو جاهلي ما تفجرين ريا إسلامي يا رب العالمين. تمصيبتها ما نخي ديني مدى يا ربي، تبلا ما نخي نرجع مدى يا ربي، تحشرها ظالم وزوردار نك يا رب العالمين. أم مظلوم النهفة لظالمة بن يا رب العالمين. يا ربي تفي فقير يا هان، تفيها جار يا هان، لسر مراك يا رب العالمين. يا ربي ترحم بركتي بأهل إيمان دي، إنسان خير خواست خير بدي يا رب العالمين، إنسان جومرت جومردياي فرح بك يا رب العالمين. يا ربي في ساعتي قالك إنسان وصيتها دعاج مكرنا، تدعاي مجبوي وان قبول بك طبعا عفو بك، تدي بابي وعفو بك، تنخشي ونساغي وإمجي واجي عفو بك يا رب العالمين. يا ربي حوزا مجمرني كربي بك، تسكراتي مرني سر مسفك بك يا رب العالمين، تعذابي قبر سر ما أزاك يا رب العالمين، تحفظ مشكتنا براسراتي بك يا رب العالمين، تحفظ مشهدك حساب محشر بي يا رب العالمين. يا رب يا رب يا رب اجلست يا حبيبي خو محمد اي طاهر وشريف ونوراني آضا حوضي كوثري بدما يا رب ما دخي هندري جنة أخذ بحساب. آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.